Sè saè kadhi mondhuk, lè ta' ghendheng. Bâbâdâ kè ta' mondhuk, kè, kèng ta' ghendheng, kè. Iyâ, jhâ' ngajhi ka apana? Padâ. Iyâ, mon ghun entar mècè' HP. Nah, kè mondhuk. Mon pagghun ghendheng mangkè mondhuk. Iyâ, kè ngabâs. Kèng jhâ' otak, kala ta' bisa. La dinna la, terro lè barokah. Mangkè ghendheng mon barokah. Kèng la ngoca', iyâ, ta' ka barokah mon ghendheng. Mon ollè barokah mangkè ghendheng, bâ padâ bân sè pènter. Kaulâ andi' santrè. Ongghu nyompo. Ongghuwân. Ghânèka ta' tao maca, ta' tao nolès. Ongghâ malolo. Bidhâ' ghulâ èdhi kaghi. Billahi, yâ. Laènna lulus, lulus. Atanya ghulâ ka kapala sakola. Maè bâongghâ, nèser kaè. Polana mon asakola, can malolo nèng adâ' èko. Laèn can ta' osa dâteng, jadi dâteng kadhân. È compo' bâdâ wisuda. Wisudana panèka, wisuda tahfidz Qur'an. Sè hafal, paumroh bi' ghulâ gratis. Mangkèn bâdâ orèng 20 paumroh bi' ghulâ gratis. Ollè dimma pèssèna? Jhâ' nya-tanya'an mon ta' nyombhângnga. Gratis, oh. Mangkat nèng kamarèn, abhâreng ghulâ marèn. Embiyan, iyâ, engko' sanè gratis, ki. Iyâ, tang endi mon la-pola, embiyan. Pas binè ghulâ angoca', "Kassa' paberangkat, Mas." Mayu berangkat jhâ' ta' apal, lo. Kèro sè paberangkat apal. Can binè ghulâ, "Mon ghânèka ta' berangkat, mon tadâ' ghânèka sè apal Qur'an, ghuru ta' ngakan, ten." Jhâ' ghânèka sè atana'. Mangkat kèya ternyata. Makè ta' apal, arèya, mon atoro', ollè barokah, bâ. Bâri'-bâri'na bâdâ-bâdâ roma. È compo', pesantren mabâdâ-bâdâ roma. Sè soro nyarè bân ghulâ, romana sapa sè palèng jhubâ', ayo dibeddah, ayo pas paberrâ'. Padâ polè, ghun romana ghânèka. Yâ, ma' tong-ontong ghâllu. Tong-ontong ghâllu. Sala bi' binè ghulâ nèka, èghenna'è perabotan rumah tangganya, spring bed, apa, èghenna'è. Soghi. Allah. Dhâddhi makè ghendhengan sampèyan, tako' mè' umroh ghulâ, ko'. Umroh dâri polana jârèya. Sè penting kita itu yang harus ditampakkan pada orang itu satu, Mbak. Apa? Ketulusan. Wa kullu ma kharaja minal qalb wasala ilal qalb. Sesuatu yang keluar dari hati itu pasti akan sampai kepada hati yang lain.